Nanglitum ta laso achutney selet le pulote hedi, choselam ik tha, la neli keselam ason hedi. Chomepiklo, nangli ok do ateng ai ta nangnelo, labangke selam tang thailo. Lapen non abangke lalo jo. Lake themuke, harsun ker, harsun kelok, bokbok, birik, ingti dok amen thu. Jo la-an hedi neli kepipon. Nanglitum ladak ako kaprek ason pidun lang pulote pidun tame. Neli abangke non la-an lo pidunji hedi. Anke non abangke kephi si selam ponji pulo de. Alam abangke bokbok pen ahan itun jan abangke cho-onglo pulo hedi. Anke non abangke chutney si selam ponji pulo. Gas ame hedi bang ekdom pabihoi pensi selam pon nangpo hedi. Low flame pen hedi. Anke la pamen nangpo jale jo la. Ahu hedi ekdom pase ha ha ansi neli selam pon. Ingduvok ahut pulote hedi nang la phi phi pin ta choklo mane hedi. Upui le selam ta chokpon si neli abangke kephi a-flavor abangsi choponji pu amatsi hedi. La athemuke abang ta ingtang hoilo mati hedi. Amu abang he, amatsi la phiponlo, arlo pachi-up le hedi, kemenlo. Anke dak kepidunji bokbok ta phipondetlo, harsun kelok ta neli phiponlo, birik ta phiponlo hedi, phi phidet ta choklo, bonsita phi-etlo pulote laso kangnime abang le belek a-flavor vangpo pi ale hedi. Anke non ingti dok amen thu, ingti dok amen thu ta meso le jo mane athu ekdom do-o ya the. Ingti abang dok-o-e sita hedi, amen thu abang he. Anke cham-et et la ta phiponlo, anke non bokbok phidun thulo, ingti dok amen thulo. Lalo jo. Lapen neli hana pupo, nangli keselet le pik pupo hedi. So, komatsi selet le abang do mati hedi, keselet selet piklo. Bonsita kecho aphan pulote choklem nangkoklo. Kalite cholongledet pu mati hedi. Amatsi non abangke kehek ponpo pulo jo. Anke laino iri ta obostha ave jo, athe aki-ik saidelo mati hedi. La menmedetji ma pu hedi, sita men lake arlo chi-up bom mati hedi. Aphu arthat-o mati. Ke lake jo. Amu an neli hek thailo. Dak ke non abangke neli long longsi tokponpo pulo. Neli ke aphrang hedi lason athe ta chome pu hedi neli chinine. Anke non cholonglo mati hedi, kecho chen te hedi ne ekdom cho-un-e mane angnim tan-o jan mati hedi. Aphi batai hini thom cho, chomatdun dak dak lo cho kecho mesen. Amat non abangke neli ke hithi long theklong loklo pulote hedi vanveklo lake. Amatsi non abangke neli ta selamlo, nanglitum aphan ta konat che-share pon ikbomlo. Kachini atum ta dolang mane pulo hedi. Anke la neli keselam ason nanglitum ta selamlo ma. Obviously nanglitum ta selam ikpo, bonsita neli banai thanai che-share pon iklo de. Nanglitum kecholong tang atum abangke, kethek tang atum abangke skip kori den hedi neli video he. Anke chinine atum abang pulote palang thule thon nangpo jalo jo. Non abangke neli tang-etlo. Bokbok abang ako pidun chen nanglang pulo hedi, amat neli abangke keder ta kederlo. Anke amatsi la-an ta choklo pu jalo jo. Non abangke tang-etlo. Kosonlo recipe abang nangli ning dong ma nanglitum neli aphan pachini tha de. Kardom.